Pakon seujak ubeuet ulôn tuan, jakeuet hak gharim hana geubagi keupada ureuëng mutang pribadi. Leubeh geupiléh keupada utang umat, utang lembaga, utang pesantren, utang meuseujid, utang dayah. Ureuëng geumeu-utang kon kareuna seungsara udeb, hana ngon bloe bajée aneuëk miet, hana breueh di rumoh, atawa hana ngon bayeue wang sikula. Tapi geumeu-utang, nyang paleng rayeuk utang adalah ureuëng nyang paleng rayeuk proyek. Ya. Nyang paleng jai moto, nyan nyang paleng jai utang. Nyoe meunan nyoe. Ci neutanyong bak ureuëng kaya, padub droe ureuëng kaya nyang hana utang. Ya. Ci tanyong bak ureuëng gasien, padub droe ureuëng gasien nyang na utang. Ya. Tanyoe takana breueh, takana padé rumoh, eungkot peue-peue nyang na ka jeuet, han pike. Di ureuëng kaya kon. Nyang ladôm, meunyoe moto geunamboh na nilai kayaan 2 miliar, na utang geuh 3 miliar. Kaya geuh 2 miliar. Kaya geuh nyan. Teuhitung yum rumoh, yum moto, CRV, dan peue-peue lom nyang bai teubiet kan? Ya. Na neuheun, na keubon, na toko. Teuhitung mandum 2 M nilai. Tatanyong utang padub droeneuh? Utang 2 M siteungoh. Le utang ngon aset nyang geumiliki nyang na lam jaroe geuhnyan. Meunyoe tabeuet lam bab fikih, geuhnyan teumasok ureuëng muflis. Hai ureuëng ka le utang deungon aset, kan ka teumasok ureuëng muflis, bangkrut. Meunyoe ureuëng muflis, najih jih ka jeuet deungon hajar. Ka jeuet theun ubena harta meutasaruf han sah lé, peue bloe, peue bloe hana. Tinggai jok bak ureuëng laén keulola, peureulée bu, bloe bu. Peureulée bajée, bloe bajée, geuhnyan sapeue jipakai lé. Karena ureuëng rayeuk utang deungon aset. Nyan muflis na. Saboh teuk mubazir. Ya. Hana trok tingkat ureuëng pungo. Meunyoe aneuëk miet ngon ureuëng pungo, jih jika mutlak. Mutlak, geuhnyan hana keulola, peureulée beuna nazir atau orang lain yang mengurus hartanya. Tapi meunyoe muflis, meunyoe lam fikih, geuhnyan han jeuet lé bloe peue bloe. Ya, payah geupeugét, meunyoe han ék teuangkat di geutanyoe, payah geuangkat lé hakim sidroe ureuëng sebagai wali atau sebagai pengelola dan sebagai pengurus hartanya. Nyan sebenarnya, mungkin ureuëng-ureuëng kaya hana teuka muflis, ya. Nah, bisa saja. Secara fikih. Nah, yang kedua, yang pertama, itu problem utang. Nyang keujeuet, meunyoe tawoe lam bab jakeuet. Tawoe lam bab jakeuet. Pakon seujak ubeuet ulôn tuan, jakeuet hak gharim hana geubagi keupada ureuëng mutang pribadi. Leubeh geupiléh keupada utang umat, utang lembaga, utang pesantren, utang meuseujid, utang dayah, utang meulasah, ya, leubeh le keunan. Karena bukan ureuëng mutang kon kana mudarat lé, karena meunyoe taneuk bandingkan ureuëng gasien ngon ureuëng kaya, meunyoe tameuleu-leu utang taneuk bayeue ngon jakeuet, nyang meunang soe? Ureuëng kaya. Geutanyoe paleng teuga, teuga that geutanyoe mutang kon 100 juta lah. 100 juta hebat that utang tanyoe. Di ureuëng kaya, 1 M. Teuma meunyoe pakat cok péng jakeuet, kan paih keu gobnyan lom. Nyan akibat. Yang kedua, perkembangan kedua, perkembangan kedua menyangkut dengan mutang di dunia, rentang dengan riba. Nyoe golom dengan akhirat. Golom dengan akhirat. Menyangkut dengan utang, rentang dengan riba. Karena nyan ekonomi jahiliyah jameun. Utang 10, bayeue 12. Nan macam-macam. Biaya administrasi, biaya pengelolaan, biaya nyan ubena koperasi, meunyoe hana geuubah, buet simpan pinjam, cok 1 juta, bayeue 1 juta 200, nyan jih cit. Ha, jih cit. Ya, oleh karena demikian, ilôn di rumoh ma aneuk miet lôn guru. Ha, Ilôn lôn yue teubiet bak gob droe. Meunyoe na simpan pinjam ka teubiet keudeh kupeugah. Han kaya deungon nyan. Ukeue pun mah. Asai cok, wah biaya pengelolaan macam-macam. Usaha tan. Kerja tan. Tinggai peuduek péng jok keudeh. Laba cok ideh 200 teukeunong. Makin le. Kan model nyan simpan pinjam ko. Ha. Nyan bak ureueng-ureueng pegawai negeri muphom. Ha. Ka, nyang keudua. Nyang keudua, uroe nyoe, taneuk bloe barang nyang paleng mudah bloe mutang. Na péng neukontan neuk bloe Honda, hana teuh na Honda, nyoe mutang na. Nya, bayu bacut-bacut, bacut-bacut. Teuma na riba inan. Hai bloe peubloe kredit hana pupuk, tapi siuroe lewat meutamah aju padub boh yum ika. Ha, phon-phon 25 juta. Siuroe teulat, tamah 100 ribèe. 25 juta 100. Tamah lom, tamah lom. Watèe trok seukian lama tabayeue. Sabab kon reuntang watèe balek bayeue, tanggai jagat. Asai buleuen nyan hana trok tanggai nyan, tram ék. Jeuet keudua harga. Fasid dalam muamalat, dalam bloe peubloe. Keudua. Nyan nyang icok nyan, nyan mandum hareuem.